Nou la pe andet nou pei dan enn fason bien, bien iresponsab. Nou finn deza fini pas 200 miliar roupi det. E li pa pou pran tro, tro lontan, dapre tou seki mo aprann, seki gouvernman la pe rod fer, ikonpri so metro leze ki pou enn katastrof. Seki li pou koute, li pa pou rantab, li pou enn fardo extraordiner lor lapopilasion, e se lapopilasion ki pou andete e pou bizin ranbourse, pa selman sa popilasion la, me mem bann zenerasion avenir. Le problem de lapovrete. Nou finn tann boukou koze, gouvernman pe fer sesi, pe fer sela, konbat lapovrete dan pei. Me an realite, ki pe arive? Dimoun pe vinn de pli an pli pov, seki pov pe vinn pli pov, laklas mwayenn, kouma nou abitie dir, pe apovri, ti planter pe disparet, lamarz ant le ris e le pov pe kontigne agrandir, e avek sa bidze la, mo pa trouv lot ki sitiasion pou kontigne anpire. Anfet, sa gouvernman la, li perdi labatay kont lapovrete. Li deza fini perdi. E pena nanye ki pou sov li dan lavenir. Lamizer li partou dan pei la. Pre 20% popilasion dan lapovrete. Mo lans enn avertisman, Navin Ramgoolam e so gouvernman, pa met lezot bann fardo lor sa pep la. E sirtou la, mo ena an tet sa levi lor lesans, 1 roupi par lit, ki pe sey met lor ledo sa pep la. Pou mwa, se enn krim. Nou tou kone pri lesans ti bizin finn bese dan pei. Dan tou lezot pei, pri lesans finn bese. Ena plizier fakter ki finn amenn sa bes la. Me a Moris, nou gouvernman finn ignor tou sa. Li finn gard pri insanze, e azordi lor la, li pe vinn azout enn fardo de sa levi la. Nou konsider sa enn krim. Mo espere ki gouvernman va realize ki li pe fer e li rekile lor la e li napa met sa fardo la lor lapopilasion. Sa 1 roupi lor lit lesans la pou sipoze amenn 425 milion roupi anplis o gouvernman. Me sipoze pou donn bann konpagni bis 200 milion. E ladiferans la, kot pou ale, ki gouvernman pou fer avek sa, nou pa kone. Me lepwa, se lepep ki pou bizin sarze. Lot problem, se problem dilo. Sa, li enn problem ki ti bizin top priority pou gouvernman. Parski dilo se lavi, nou kone kouma li esansiel pou tou dimoun. E gouvernman ti bizin finn pran bann mezir ki bizin pou ki nou pa ena problem dilo dan lavenir. Ena bagatel dam ti koumanse pran nou, Bann konsiltan ti travay, nou ti fini idantifie sit, akoz ti pou fer li. Malerezman, antretan, gouvernman MMM, MSM inn perdi eleksion, Parti Travayis, Navin Ramgoolam inn vinn o pouvwar, e touzour so larogans. Ou kone, parski tou seki nou, nou fer, li vinn defer. Parski pa li ki fer sa. Me selman akote ena kiksoz ki inn reysi. Li konn deklar piti la, li. Li rod pran tou kredi ki gras a li. Par exanp, azordi, si ou get Cyber City, li tap kouma. E li ti fer Premie Minis la enn koz manti dan so diskour, dir proze la, se proze Navin sa. Azordi, kan ou get IPTV, ki ti fer pou amenn training pou nou bann zenn, pou diferan metie, diferan sekter, li vini, tou enn, olie servi li pou training, li fer li vinn biro ledikasion, servi li pou biro. Se enn krim ki li fer. Koumsa, ena plizier ka. Par exanp, Bagatelle Dam, li trouve ki sit ki nou idantifie pa korek, li finn idantifie enn lot sit. Azordi nou kone ki sa sit la pa korek. Kontra inn fini done, kan travay inn koumans fer, inn trouve ena boukou plis travay a fer pou rann sa sit la konvenab. E sa pou kout extra par plizier, plizier milion roupi, petet mem li pou ariv ziska 1 miliar anplis pou Bagatelle Dam. E tou sa, finalman, zot pou trouve ki bizin ogmant tarif delo, e ankor enn fwa, se piblik la ki pou bizin pey tou sa. Vwala ki manier Parti Travayis, nou Premie Minis Navin Ramgoolam, li azir. Anfet, sa bidze la, azordi, kan nou get li, de fon an konb, se plito enn bidze bakle, ki'nn kree lapagay, konfizion, olie kree enn good feel factor. Pou mwa, se enn gouvernman iresponsab, enn gouvernman inkonpetan, ki pe fer krim lor ledo sa pep la. Lot problem, se 9 years schooling. Sa 9 years schooling la, li kler. Kan nou ekout le minis de Finans lir so bidze, kouma dir Langle, se enn zafer afterthought. A la dernie minit, finn azoute. E pou mwa, li kler ki sa finn inpoze par le Premie Minis, pa finn ena okenn planifikasion, pa finn ena okenn konsiltasion. Akoz zot larogans politik, zot finn sabot reform ki gouvernman MSM, MMM ti finn amene. Azordi, se lapagay. Napa kone ki pou fer avek CP. Kan pou aboli CP, ki manier pou fer seleksion? Eski ena bann infrastriktir neseser? pou met an pratik sa 9 year schooling la. E la osi, mo lans enn avertisman a sa gouvernman la, e sirtou o Premie Minis, napa zwe avek lavenir nou bann zanfan. Parski anfet, se sa latitid la ki zot ape adopte, li pa serye. E pou mwa, finalman, se pirman politik, swadizan pou mark enn kou, pou tir bann lavantaz politik, me sa 9 year schooling la, dayer, le bidze, se pou enn an. Me kan nou dir 9 year schooling dan sa bidze la, sipoze 2014, nou pou bizin tou 9 year schooling realize. Mo pa trouv sa e mo met o defi sa gouvernman la realiz sa dan lane 2014.